alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 4 March 2019 sal. Toi hás gorí Rasidongor elakar. Toi añára faraganor maze beci biyaraimma dahá zar, alhamdulillah, iín bastok biyaraimma só. Toi rari maiyafua, zamai yó nai. Toi hás gorí uggúa futfite yó nai. Toi one hoi faribá né hotá? Hoó na. Assalamu alaikum. Ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, añár fuain botol nai ki, bafor botol nai, bái. Are kessú sodka héret gorí faro na só. Sodka héret gorí faro na. Meherbani gorí 1 lak tiya goille tuáñra to 50 lak tiya modot goríba Allah ye dan dibo, tuáñrare uddecce boro dibo Allah re, elem beci gorí. Allah ye tuáñrare sair áttun zaa dibo Allah, dure ahot gorí dibo Allah ye. Abar ókkol bari no faro. Ji, alhamdulillah, añí buzá sai né. Incállah, mani musaada goille, onore mani añí dito aiccúm, buijjó né? Toi onottú to beci lobe zan ói giyé goi, beci ocúk óiye de dahá zar, alhamdulillah, ó Allah. Endilla ocúk óiye de añí de hoi no fari. Toi hás gorí mor bái endilla dua goijjó ni, incállah. Ki óiye de? Dola óiye de? Ó Allah. Operation gora foribó hoddé eri. Ó, mondu ók, busidong ók, za foribó, mani tiya foicá nai, zai no faror. En eriya. Accá, añí beci sodka héret goré de bái ain asé ni? Toi somde onor átta tekkena bazu. Beci sodka héret goré de bái ain asé ni, incállah. Toi sodka héret zodi goré de héen óile, toi mani dabai ocúd gorí faribá, dua goró. Toi alhamdulillah, dua goríba deri, buijjó né? Añí de tuáñttú endilla ocúk óiye de hoi no fari. Maincé hoiyér ar aiccúm dua. Ó, ji, ji, añí ekka hamot accílam de, óto lain no fari de dua. Toi dua goró ni, incállah, sodka héret goré de héndilla bái ain beci asé. Toi one uggúa rari maiyafua, futfita nai. Toi onottú fuain enda asé niki? Nai. Uggúa zor fua asé deri. Allah, Allah. Ó Allah, tui zaile faro duniya, incállah, dua goró ni. Alhamdulillah, mani onor moksud hól óibo, incállah.